Is Mission Maria Walker agus is as na stad entaí mé? Is as Moncton, New Brunswick mé? Is mis chance. Dat sé dat búla leat. Porrick is Adamdom agus is as Montrealdom. Is mis Matthew Homburg is as Boston me. Is as no Áraach. Is as Toronto mé ach tá mé machoni in Ottawa Yavlin and is. Is na stad antaithe is minic go míonmuid ag leabhart as Berla. Agus ceam go bhfuil sé an táhachtach a thuiscint go bhfuil teangacha eile sa tír agus teangacha eile beagán níos lú ach fós an táhachtach, fíortháhachtach. Tá part cultúr airnach in cultúr Canada so sé táhachtach. Maclein stair mé agus baválum stair stair airanach. Tá mé an seo fios a chur mar chuid Gaeilge. Bhí mar chailech as éireann fadó so tá sé magam in chur airnach. Caithfí mé an Gaeilge amúna im hOllscoil so ní féidir an Gaeilge álam na riara ach sa Gaeltacht. Tá sin siar ó héireann agam agus is mai lom in teanga. An bhfuil seo is bralam in Amsir. Well, is málam an aimsere. Is bralam in Carrua. Is tír go hálané agus is málam na duine. Hatní na duine. Is málam a chine. Tá an áit go hálan agus an daoine an chardúil. Gach daine an cardúil. Agus in áit i chathair tána duine an cardúil, briog na gachfrad. Agus an tonga freisin. Na tourists anse ag an ina siar agus kill mar Abbey agus sa rangana freisin. Seací mé le cúna té. Bhhálam dul anse arish. Just the whole community is like Gaeilge. Oh, tá súl agam go mé an seo arás. Tuigh mé arás mar tá sé bhróáling.